¿cómo están todos? ¿Quién no me sigue diciendo? Hola, estamos aquí con un capítulo de nuestra fogata. Y como ven ahí que se está derritiendo una botella. ¿Vieron? ¿Viste cómo? Somos Fogateros. somos fogateros y también nuestro apellido es Scott y Residencia Scott. Residencia Scott. Vamos a poner a derretir la botella, que se derretirá sola aunque no esté en la fogata. ¡Oh! Sí estaba armando. Y ahí se va a armar nuestra fogata. Es fácil. What the? Ahora vamos a tirar una tapita. Ah, bueno. Yo soy Sofi. Yo puse una sopita. Arre. Y yo soy Luciano Gabriel Scott. Yo soy Sofía Candela Scott. Aguda. Y toma, tenés un ratito. Vamos a tirar cartón ahora. ¿Puedo tirar yo también? Sí, ahora tira luz para. Bueno, es para que se queme. Bueno, vamos a cortar el video. Decir chau, Lu.